ulemu kwa Norman Gisale, National Youth Director, ulemu kwa Shadri na Manomba, Public Secretary, ulemu kwa Ona Benipidi, Director of Political Affairs, ulemu kwa Maina Vicha, Director of Women, ulemu kwa Regional Governor David Gamba, ulemu kwa Honorable Chipungu, Advisor to the President, ulemu kwa Regional Secretary Ana Mpinda, no mlandema no mwana onse. Choyamba ndafuna nithokoze kwa anthu akuno kunthulu kudedza kuti mwatilandira ndi manja awiri, komanso ndana chikondi chanu kuti kuno chikondi cha chipani cha DPP chilipo. Ndithokoze kwambiri kuti tiliso ndi mafumu pano okwana 177. DPP oye! Ndikufuna amene muonera pano muone ndipo mudzionera kuti ngakhale akumalemba mayina akumaruma mafumu kunena kuti adzitenga ma ID ndi cholinga chila wapatse fertilizer komanso chimanga, koma mafumu afika potopa mafumu akuno kudedza nawo zimenezo sakupanga nawo. Ndimafuna mafumu mulipo muyimilire kuti anthu akuoneni mafumu nonse 177 pamene muli muyimilire akuoneni mafumu nonse. Mafumu nonse temilirana akuoneni mafumu nonse. Mafumu imilirana nonse mafumu kumene muliko. Mafumu imilirana nonse muliko mafumu. Ngati mukuona pakanema ya Times mbali zonse tili ndi mafumu 177. No? Kodi chimene ndichibwana ndi msonkhano umene akupanga pana MCP kumpembo Blantyre. Naona nthani pa Zoti yake kulibe anthu ngati amene ali pano pa kudedza kuno. DPP oye! Ndikuthokozani mafumu akuno kudedza, muonesa mtima wachikondi komanso otopa ndi mavuto amene tikumana nawo. Okuti profesa alipo Peter Munthalika ndi okhulira kwambiri kuti chaka chino pa 6 September apeza kuno kudedza. Mafumu khani pansi ndathokoza kwambiri mulandelo mwanu. Komanso mwapadera tilinso ndi azibusa pano na fifite amene abwera kuchoka machacho siyana. Mulipo mazibusa tayimilirana anthu angokuonani ndazibusa mulipo ndazibusa lano kumbuyowa. Zimenezo ndiye zopita chilimbikitso. Ine ndine munthu osangalala kwambiri kuti ngakhale amene akulamula dziko lino ali mbusa, koma alipo azibusa ena amene afika molimba mtima ndikuyima poyera ali pa chilungamo monga iwo amakhala pa mawu a Mulungu, chifukwa mawu a Mulungu amene pa chilungamo nawonso azibusawa afika molimba mtima kuti iyayi anthu akutinamiza tikuona ngati mbusa amene akulira dziko pano atuza zoona, komanso dziko la Malawi aliphula pa moto aona kuti ndi mavuto okhaokha komanso bodzi okhaokha. Azibusa zomwe kwambiri anthu kunja kwalimba mtima chifukwa cha ine. DPP oye! Kwa nthawi yoyamba DPP kupangisa sonkhano pano pa Tool Ground, ineyo ndili munthu okhulira kwambiri kuona gulu limene lili pano. Ndipo tinatero kuti anthu amangoti uno kuchimbiya komanso kunthulu ndikwa kwa MCP chifukwa nena kuti atembo pawo ndipo pa phiri papa 1 km pa atembo ndipo pa seria sipatali iya ndikunama atembo siapo mwe patembo apa malemu John tembo pawo ndipo papa tinapanga dala kuti msonkhano tipange pafupi pa zifukwa atembo asunga chimene cha MCP kwa zaka muno muli ma MP ambiri achipanja MCP, koma maonako MP wochokera kudedza wa MCP kusonyeza kuti Chakwera ndi boma lawo chipani cha MCP sakonda anthu akudedza kuno.
DPP oye! Komanso anamwalira John Tembo amene asunga chipani kwa nthawi yayitali. Kunakhala kwabwino mwina Chakwera kutonthoza anthu akudedza popereka nduna pa MP akudedza kuno MCP amene kuno akanatha kusankha nduna imodzi yokha kuonetsa kuthokoza kuti iwowo chipani anachitenga m'manja mwa Tembo amene Tembo atamwalira. Koma tikunena pano palibe nduna imodzi ya MCP mpamene DPP inayika kunoko nduna ketika inja wakwalobi kunoko nduna ya DPP ketika inja chipanja wakwalobi. Koma kulephera MCP kuika even nduna yeneni ya kuno kudedza. Chipanja cha MCP chimakonda anthu akudedza sichimakonda zomwe kwambiri. Ndiye nthawi yakwana amayi ndi abambo kunena kuti tisinthe kaganizidwe kathu. Tisamangoti iyayi chipanja cha MCP chipanja cha makolo iyayi. Ine mwana wanu kudedza kuno Africa Gangata amene akula konkuno ambiri apa mukudziwa anthu mangoti mwana wa hedi ndakulira pompapa makolo anga ampusa sukulu pomapaya chintengo apa. Sichoncho kodi ndikunama komanso ndi maseraso mpira kuno ndikunama alipo amamaza mpira ngaline kuno ndikunama sindikunama eti mpira amaminya kwambiri makusangalatsa kuno ndi nkhani za masewera mpira. Tibwere kundale nthawi ya DPP fertilizer anali pa 17,500 pano fertilizer pa ndalama zingati 150,000 kwacha pali chifukwa choti MCP tikondeleso. DPP oye! DPP imakondana kudedza. Pita munthalika anali ndi mapulani komanso akhala ndi mapulani akuno kudedza chifukwa kuti profesa asapita munthalika anaphunzira madedzapo pa box 48. Ndiye apita munthalika anenetsa kutsimikiza nena kuti kudedza kuno amakutenga ngati kwawo chifukwa iwowo skulu yawo secondary school ngapadedzapa. Ndiye mtima wawo umakhala kuno kudedza. Ndichifukwa profesa munthalika anayamba kuyika misewu kuno ya kuyambira pa ntchipe paja kukafika kwa lobi kuja kudonesa pa malirana paja ukatuya kudedza. Chifukwa chani profesa asapita munthalika amakonda boma la dedza chifukwa aphunzira kuno. Misewu imene anayisiya profesa asapita munthalika ndimene kuona pacho kapatendere kampasi kukafika pa Malisti school ndi school yapamwamba muno Malawi imene amenera MCP pakali pano akonzensa okhaolera pawu kukafika Malisti secondary school. Koma nsewu imene akonzapita munthalika mpaka pano zigome zokhazokha palibe galimoto ingadutse pano yayi. Anthu anasiya kuona magalimoto abwino nsewu anthu onse amakazungulira kuli nthipe kuja ukadutsa kuthete kuja akamakasiyana kutendere secondary school komanso Malisti. Kodi boma la MCP boma la dedza kunoko mamakanga kuchimbia akulikonda sakulikonda? Paliso chifukwa choti Chakwera apitirize kulamula dziko pa system 7 pano. Ngati pali boma limene limadyetsa muno Malawi ndi boma la dedza. Boma la dedza limatchuka ndi ulimi. Tikapita ku Blantyre kulilongo konse kuja ngati anthu amoda chimanga nyemba china chilichonse amadzera pati kodi pachimbiya. Koma muone kuno fertilizer anthu adanamiza mafumu amandimboni ali ndi maji akulephera kuti agule fertilizer. Ndamva kuti fertilizer wabwera chimanga chitakhwima kale. Kodi pamene pa intendere kodi mukufunanso Chakwera apitirize pa 67 palapa? Pachifukwa chimenechi ndimafani kupempheni inu achipani cha DPP komanso anthu akudedza kuno kunena kuti Mulungu ndipo Mulungu akupatsani inu mwana kuno kuchoka ku DPP amene akuthandizeni ndili pano amene thandize kuno kudedza chifukwa inu cha boma la dedza. Ndiye musankhe kuvotera chipani cha DPP. Tisiye kutsatira chipani cha MCP chifukwa chipani cha MCP
President Chakwera akupisa chitukuko kwawo kasiya kulilongo kokha kuno kudedza sakukufuna iye akuswaya. Ndiye ife akudedza tingatokha chitukuko kokha ngati ndavoya DPP chifukwa wamkulu wakuno kudedza ali nawo pachifupi ndi Profesa Arthur Mutharika. Ndimafuna kupempha kuti nthawi zonse timangonena kuti MCP mu nthawi ya DPP anthu amakhala namalima miseumu, kumakhala ntchito za drip nthawi ngati ino, kulima miseu, kumamanga maganya ambirimbiri. Kodi pano zonse zikuchitika anzanga nthawi kudedza zonse zinatha. Ndiye ngati funa chitukuko komanso ngati funa mtendere, ngati funa ntchito zipitilire, tikuyenera tivoterenso Profesa Arthur Mutharika pa 6 September pano. Anthu akudedza ndifuna kupempheni tisiye kumangoti MCP, tisiye kumangoti MCP. Achakwera adatinamiza ankati adzakoza dziko lino koma dziko linakozeka ngati kuti dziko sinakonzeke. Profesa Arthur Mutharika anali ndi mapulani abwino kwambiri kwa ife achinyamata amene tili apa komanso magogo. Anamanga matekunokole pena paliponse kuti achinyamata tikaphunzira ntchito form 4 tiphunzire ntchito zamanja, ndicholinga chonena kuti tizilelepa tokha. Koma MCP tabwera zonse zija atseka akuti yayi ntchito zimene sizofunikira, koma iwo aja abweretsa chikangawa. Pamene pali nzeru ngati ndiye ndimafuna kupempha kunena kuti tisiye kutsatira boma la MCP chifukwa ndi boma la nkhanza, boma la bodza, boma lopanda chitukuko, boma la kuba. Ndimafuna yankhuleko panena kuti azinzathu kumtundako ku chipani cha DPP tinasankha Profesa Arthur Mutharika convention kuti amene akutimira ifeyo pa masankho pa 6 September. Tinamusankha tokha ndipo tinavomereza kuti Profesa amene atimire tisathandizirenso kusonkhezera moto MCP kuti Profesa asayime ndi age limit. Zimenezo sizabwino iyayi. Mukuya anthu information imene tinayo kuti tilipo mchipani chomwe chino amene tikulanda ndalama kwa MCP ndi cholinga choti bwana asayime pa 6 September pano. Kodi imene ndi chilungamo? Ndiye ndimafuna ndikulimbikitsana nthawi tadzonena kuti ine pano ndi nyamata nzanu. Monga mukudziwa kuti amasana mpira kuno nthawi zonse anthu mmalira ule ndikhalepo. Luwani asale mpira, luwani asale mpira siyo chokodi. DPP wina afuna asafune chaka chino. Pa 6 September mosokosa ndi Profesa Arthur Mutharika ife tikutenga boma. Tikuvana kodi? Wina afuna, wina safuna, DPP yatati kodi? Iwina. Mukundimva kodi? Musazinamize kunena kuti mutenge voti yanu mafumuku zimene akumanena kuti mulembe mayina. Mukubetsa kamene kaja anthu athu akuno yayi. Chifukwa DPP ndiye ikuwina. Wina kayafuna, wina kayasafuna, koma Profesa Arthur Mutharika chaka chino kutani kodi akuwinanso. Ndimalize motere chifukwa pano makanthawi tani. Koma pali anthu pano amene afuna alandire okwana 90 amene akuchoka chipani cha MCP akuti ameneyo inali area ya MCP yonse, koma azindikira kunena kuti chibwana chimalanda ana akonda iwaja kunena kuti athandizidwe ndi MCP, koma ano aona kuti MCP ndi chipani chakuba, chipani cha nkhanza, chipani chakupha. Dzana nili mkazi wa Mayi Chilima amapanga launch akuti foundation wayankhula pamaso pa president kuti iyeyo sokhulira ndi ripoti la inquiry imene atulutsa amene anakhazikitsa Chakwera kuti mpaka pano akufuna chilungamo chidziwike pokhapokha Profesa Arthur Mutharika akalowa mboma. Ndeno afuna kutsimikiza nena kuti Profesa Arthur Mutharika akalowa mboma chaka chino pamene mudzadziwa chilungamo from 17 pita uko kuti
ndege chanchikangawa ine ndi mwantundu wanji. Ndikudziwa ife anthu akudetsa mukufuna mudziwe muno bwino chifukwa dedza ndi ntchewu pafupi apa sicho chokodi. Ndane bata ntchewu apa ndiye kufa kwa anthu akuntchewu ndifenso anthu akudedza ndifenso ufedwaso na ufeti. Mafumunso apa nawonso ndikufaso chimodzimodzi eti. Ndiye ripoti limeneyo la inquiry likhazikitsidwa lenileni pa 17 September Professor Arthur Peter Mutharika akalowa mboma. Ndimafuna kuseniso nonse ino achimwendo nanzanu kuti pakhala masonkhano musiye zomango nena kuti Professor Arthur Peter Mutharika akabwera Professor Arthur Peter Mutharika musamvere. Kodi Professor Mutharika musamvere bwanji? Inu mugulitse malonda anu ngati alogulika a Chakwera. Ife malonda athu ngosavuta kugulitsa Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa 2020 Ufresh analipa 70 kwacha, 2020 sugar analipa 500 kwacha, 2020 mafuta phikira anali pa 1200 kwa 2 liters, 2020 gali mafuta galimoto analipa 600 kwacha. Koma chaka chino mafuta mwaja agalimoto ali pa 2700 chakuti ndi zina zambiri. Malonda ife apita Mutharika ngosavuta kugulitsa ngati okuposa a Chakwera. Ndena achimwendo ndanzana MCP musiye kuyankhula za Professor Arthur Peter Mutharika mugulitse malonda anu ovuta kugulitsawo. Mavuta mphaka omati malonda ndi awanthumba. Ifeyo athu a Professor Peter Mutharika ngosavuta kugulitsa yayi chifukwa Peter Mutharika ali ndi mbiri yake imene achita. Ndimalize motere ndi m'Baibulo ayeke Sodo pa 14:14 amene akunena kuti Farao alondola Aisraeli. Anena kuti ndipo Mose ananena ndi anthu musaope chilimikani ndipo ponyani ndipo penyani chipulumutso cha Yehova chimene chikudza kuchitirani lero pakuti Aigupto muona lerowa simudzaonanso. Yehova adzakugwirani madzamenyani nkhondo inu mudzakhale muli chete. DPP oye! Kodi Baibulo limanama? Tiyankhe mwamphamvuko. Baibulo limanama? Mawu a Mulungu anena kuti wina aliyense amene amayendera pamaso pa Yehova maso dzina la Yehova sachititsidwa manyazi. Ine ndikukhulupirira kuti Yehova amene mukuyitanira komanso ntchito tsiku ndi tsiku Mulungu sachititsa manyazi ayi. Aigupto tikuwaona abawa pasisese panepala sidaonanso. MCP tikuwaona abawa pasisese panepala sidaonanso kodi sidionanso. Ndiye ndifuna kusonena kuti ife a DPP motsogozera ndi Professor Arthur Peter Mutharika chaka chino tikulowa mboma. Ambuye akutsogolereni mwa madalitseni zomwe kwambiri. MCP aja ambuye mwachangu abwera aja mwachangu afulumire aja mwa MCP aja anthu onse amene ali ndi DPP abwere mwachangu.